কিছু ষ্টেপ ল'বলগীয়া আছে, এনেইতো ল'ম বুলিতো কৈ আছে, কিন্তু মাজত দেখিছোঁ য'ত নেকি পানী চানী ক'ৰবাত লেট হৈছে। উত্তৰ বৰবিল এইটো 1 নং ৰেংৰেং জাৰণি পৰে। হয়। আৰু ইয়াত চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হৈছে কমল টকবি। এইটো আমাৰ বজাৰটো এলটমেণ্ট, কাউন্সিলৰ পৰা এলটমেণ্ট দিয়া আছে আজি বহুত বছৰৰ পৰা। এইটোতো PGR, VGRত নপৰে। নপৰে। PGR, VGR পৰা বুলি আমি শুনি পাইছোঁ। তাতে আমি যোৱাও নাই, আমাকো মাতা নাই, সেইকাৰণে আমিতো গম নাপাওঁ। তাতে মানে কালিবাৰী, কণ্ঠাইবাৰী এৰিয়াটো PGR, VGR বুলি শুনি পাইছোঁ। অ, এইটো কাউন্সিলৰ পৰাহে এলটমেণ্ট দিয়া। অ, অ। কাউন্সিলৰ পৰা এলটমেণ্ট দিছে বুলি ক'লে ইয়াতো কোনোবা প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী থাকিব। অ। সিহঁতৰ নামটো কিনো? এতিয়া এইটো বজাৰৰ প্ৰেচিডেণ্ট হ'ল আমাৰ মুজা সিং ৰংহাং আৰু ছেক্ৰেটাৰী হ'ল অতুল চক্ৰৱৰ্তী। এইটো বছৰে বছৰে টেণ্ডাৰ হয়নে? অ, বছৰ বছৰ টেণ্ডাৰ হয় এইটো। বছৰে বছৰে। কিমান বছৰৰ পৰা ধৰি টেণ্ডাৰ হ'ল নেকি? না, বেছি হ'ব। ইমান একজেক্ট, এপ্ৰক্সি? একজেক্ট মানে 60 ইয়াৰ্ছ ইমান। 60 ইয়াৰ্ছ মানে। এইটো উত্তৰ বৰবিল। উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ এইটো। ইয়াত আৰু ৰেংৰেং ঝাৰণি বুলি আছে। ইয়াৰ পৰা কিমান দূৰ আছে ৰেংৰেং ঝাৰণিটো? এইটোৱে হয় ৰেংৰেং ঝাৰণি, 1 নং ৰেংৰেং ঝাৰণি হয়। 1 নং। কি মানে ৰেংৰেং ঝাৰণি 1 নং, 2 নং আছে নেকি? 2 নং আছে। 2 নংটো কোনফালে নো? 2 নংটো আমাৰ এই বজাৰ, SGB বজাৰ পূব গাঁওবুঢ়া চাইডত। পূব চাইডত। এইফালে তো, মানে এইফালে পৰে নে নপৰে? এইফালেতো নপৰে। নপৰে ন? ইয়াৰ পৰা কিমান, আপোনালোকে জনা মতে ইয়াৰ পৰা কিমান দূৰ আছে নো? 2-2.5 কিলোমিটাৰ মান হ'ব ইয়াৰ পৰা। 2.5 কিলোমিটাৰ মান। অ, এনে এইটো ইয়াত যিমান টোটেল, এইটো মানে PGR, VGR পৰা টোটেল এৰিয়াটো মানে কিমান মান হ'ব এইটো? এইটোতো আমিতো সঠিক নাজানে কিমান মান হ'ব বুলি, এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। অ, ইয়াত মানে আপোনালোকে জনা মতে ইয়াত মানে নপৰে আৰু ইয়াত ন? নপৰে। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আপোনালোকে জাগাৰ নামটো কিনো? উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ। উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ। বজাৰ হয়। ইয়াত এই বজাৰটো যে কিমান বছৰৰ পৰা এষ্টাব্লিছ হৈছে এইটো? 60 ইয়াৰ্ছ হ'ব। 60 ইয়াৰ্ছ। হয়। এইটো 60 ইয়াৰ্ছ বজাৰ কাউন্সিলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে নেকি? হয়, ষ্টাৰ্ট কৰিছে কাউন্সিলৰ পৰা। তাৰ আগত কি মাটি আছিলে এইটো? এইটো তাৰ আগত আমি মানে মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ আহিছিলে 1951ত। আচ্ছা, আচ্ছা। সিহঁতে মানে জংঘলটো চাফ কৰি এইটো বজাৰটো বনাইছে। আচ্ছা। এতিয়া এই বজাৰটো কেনেকে, টেণ্ডাৰ চিষ্টেম হয় নে? টেণ্ডাৰ হয়, টেণ্ডাৰ হয়। টেণ্ডাৰ হয়। হয়। বছৰৰ চিষ্টেম নে, নে না, না, 5 বছৰ, 10 বছৰ? Yearly, yearly. Yearly. হয়। এইটো মানে টেণ্ডাৰ হ'লে যোনে যোনেও টেণ্ডাৰ ল'ব পাৰে? হয়, হয়। আচ্ছা। চবে ল'ব পাৰে। চব, চব জাতিয়ে ল'ব পাৰে। আচ্ছা। আৰু কিমান কিমান কিবা টেণ্ডাৰ মাৰা আপুনি জানে নেকি, কিমান কিমান টকা হয়? মই এইটো সঠিক নাজানো। 70-80 থাউজেণ্ড মান হ'ব টেণ্ডাৰটো। এই পইচাটো এইটো কাউন্সিলত যায়গৈ। কাউন্সিলত? হয়, কাউন্সিলত যায়গৈ। কিবা আপোনালোকৰ তাত ৰিচিপ্ট আছে নেকি? ৰিচিপ্টটো আমাৰ আগতে দিছে, এতিয়া বৰ্তমানে মাজে মাজে দিয়ে। যিটো টেণ্ডাৰৰ যে আপোনালোকে পইচা হয়, হয়, এইটো অৰ্ডাৰটো আমাৰ দোকানদাৰক কেতিয়া দেখায় সিহঁতে আনি। দেখায়? হয়, দেখায়। 80 থাউজেণ্ডটো কি দোকানৰ পৰা কালেকশ্যন হয় নে, নে চব দোকানৰ পৰা? না, না, চব দোকানৰ পৰা আপোনাৰ বজাৰৰ দিন 10 টকা, 10 টকা উঠাই সিহঁতে ৰিচিপ্ট দিয়ে। আচ্ছা। এইটো আমাৰ সঠিক আছে বস্তুটো। অ। হয়। তাৰপিছত এই প্ৰেচিডেণ্টটো কোন হয়? প্ৰেচিডেণ্ট আমাৰ মৌজা ছাৰ। মৌজা ছাৰ। আৰু ছেক্ৰেটাৰী হৈছে আমাৰ অতুল চক্ৰৱৰ্তী। আৰু সিহঁতে পইচা তোলে নে, নে বেলেগ? না, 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 বেলেগে টেণ্ডাৰ মাৰিছে আমাৰ জগদীশ দাস, আচ্ছা। সিয়ে টেণ্ডাৰ মাৰিছে। কিমান বছৰৰ পৰা এইটো বজাৰ টেণ্ডাৰ মাৰাটো কিবা? টেণ্ডাৰ আপোনাৰ 50 ইয়াৰ্ছ ক্ৰছ হৈ গ'ল। হয় নেকি? হয়। এই টেণ্ডাৰ মাৰাটো কাউন্সিলৰ পৰা কিবা কাগজ দিছে নেকি হয়, আপোনালোকক? কাগজ সদায় বছৰ দিয়ে টেণ্ডাৰৰ। বছৰে বছৰে দিয়ে? হয়, বছৰে বছৰে আহে। অ। আৰু এইটো যিটো টেণ্ডাৰ যে মাৰা হৈছিলে এৰিয়াটো, পট্টা আছে নে নাই এইটো? এইটো মানে কাউন্সিলৰ মাটি হয়। পট্টা নাই? পট্টাটো মই সঠিক নাজানো এইটো। বেলেগ, এই ওচৰ পাজৰে কিবা, গাঁৱৰ পাজৰে কিবা পট্টা আছে? পট্টা আছে গাঁৱত। চব পট্টা আছে? চব পট্টা আছে। আৰু পট্টা নথকাটো কোনখিনি নো? পট্টা মই জনা মতে মানে ইয়াতেতো প্ৰায়ে আমাৰ পট্টা ব্লক আছে, ব্লক 1, 2 এইবিলাকতো আপোনাৰ চৰকাৰৰ আমলৰ দিয়া মাটি, আৰু বাকী আমাৰ এইটো ৰেংগেঞ্জাৰী 1, 2 আপোনাৰ চব পট্টাই আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু এইখিনি আপোনালোকৰ বেক চাইডত পেট্ৰল পাম্প আছে, অ। এইখিনিৰো পট্টা আছে নেকি? এইখিনিৰো পট্টা আছে। মালিক কাৰ নো? মালিকটো মই সঠিক ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু আমাৰ এইটো পেট্ৰল পাম্পৰ মালিক হৈছে আমাৰ পিগলু সাহা, হাওৰাঘাটৰ। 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 মানে এইটো এৰিয়াটো গোটেই মানে আপোনালোকে জনা মতে এইটো VGRত নপৰে? না, না, এইটো VGRত নপৰে। কিবা পট্টাটো কাউন্সিলৰ পৰা দিছে ন? হয়, হয়। অ, একচনীয়া নে ম্যাদী পট্টা আছে আপোনালোকৰ? এইটো মই সঠিক নাজানো দাদা। অ। আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত? মোৰ ঘৰ এইটো ইয়াতে বজাৰতে, ৰেংৰেং আপুনি জাৰণি। পট্টা পাইছে নাই? মোৰ ঘৰতো পট্টা আছে। পট্টা আছে। মোৰ 1951-এ মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ আহা। আচ্ছা। কাৰ্বি আংলঙত। একচনীয়া আছে নে ম্যাদী পট্টা? একচনীয়া নহয়, ম্যাদী। আমি কাৰ্বি আৰু ডিমাচা যিমান অধিকাৰ আছে, আমাৰো ইমান অধিকাৰ আছে। 1951-এ আহা আমি মানুহ। অ, হয় নেকি? আৰু জন্ম ইয়াতে, মোৰ দেউতাৰো জন্ম ইয়াতে, মোৰো জন্ম ইয়াতে। অ। মানে আমিতো, এইটো আমাৰ এই যে, এই আমাৰ কমল তকবি, SGB, সিহঁতক মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে নগাঁৱৰ পৰা আনি ইয়াতে বহাইছে, মাটি দিছে। আচ্ছা। ইমান পুৰণা মানুহ আমি, কাৰ্বি আংলং। PGR, VGRটো মই সঠিক নাজানো, কিন্তু এনে মানে নিউজত ওলাইছে, পেপাৰত দেখিছো, এইবিলাকে পাইছো আৰু। আচ্ছা, আচ্ছা। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাইবাৰী এইটো কথা দেখিছো। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাইবাৰী। কণ্ঠাইবাৰী এইটো দুটাৰে কথা। কালিবাৰী আৰু কণ্ঠাইবাৰী ইয়াৰ পৰা কিমান দূৰ আছে? 2 কিলোমিটাৰ হ'ব। 2 কিলোমিটাৰ। অ, সেইটো এৰিয়াটো কিমান ডাঙৰ হ'ব আপুনি জনা মতে? ডাঙৰটো আছে মোটামুটি, ইমান সৰুও নহয়, ইমান ডাঙৰ নহয়, মিডিয়াম হ'ব আৰু। 200। এনে তাতো কিমান ঘৰমান হ'ব? 200 পৰিয়াল হ'ব। 200 পৰিয়াল হ'ব। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। 200 পৰিয়াল হ'লেতো কম হ'বচোন মাটি। না, না, ইয়াতো দেখাতো বহুত ডাঙৰ। ইমান মানুহ নাহে। আপোনাৰ কণ্ঠাইবাৰীটো আপোনাৰ জাগাটো সৰু কৰি চিকণ কৰি আৰু বাৰীটো আপোনাৰ PGRত নপৰে দুইটো। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। এনে আপুনি জনা মতে আপোনাৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ সময়ত কিমান মানুহ আহিছে? এনে সৰু সময়ত আপুনি দেখিব পাৰে, না, না, মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা মতে টোটেল আপোনাৰ যেতিয়া ইয়াতে বাঘ ভালুক আছিলে, হয়, হয়। তেতিয়া মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল আছিলে। 18টা পৰিয়াল? 18টা পৰিয়াল আছিলে। এতিয়া কিমান পৰিয়াল আছে? এতিয়াতো আমাৰ পৰিয়ালৰ পৰা আমি 10টা হৈছো। আৰু বেলেগৰ পৰাতো কমচে কম কিমান মান হ'ব এনে টোটেল? এনেতো আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ second position Bengali majority, first position majority Borbil হয়। কিমান মান পৰে এনে এপ্ৰক্সি? এপ্ৰক্সি আপোনাৰ 15,000 মান হৈ যাব। 15,000। হয়। প্ৰথম 1951 আগতো 18টা পৰিয়াল। এই 18টা পৰিয়াল আহি মানে ইয়াতে বাঘ চাঘ খেদি তাৰ পিছত ঘৰ বনাইছে। তাকেতো, 18টা পৰিয়ালৰ পৰা কিমান মান মানুহ হ'ব এনে আপুনি জনা মতে? মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা, তাৰ পিছতে আস্তে আস্তে আহিছে, আপোনাৰ 52, 57 এনেকা সময়ত আহিছে চব। অ, জেনেৰেশ্যনটো দুটা নে এটাই হ'ব? এটাই হ'ব। এটা জেনেৰেশ্যন। হয়, এটা জেনেৰেশ্যনৰ পৰা একদম 15,000 না, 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 পিছত আহিছে মানুহবিলাক। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। অ, পিছত আহিছে। হা, পিছত আহিছে। অ'কে। কিন্তু 60ৰ আগে। দেই। Aphrang abangke pini ke Diphu pen, diak tha, Denarong pen Diphu an abangke keng pensi kedamji pu kachesong, labangke rat kangthur akengkam si pini pensi kechengpo pusi chesik sitame hala abangke ning ke-oi meme lapen kemanghu meme abangke aphong aphong, aphong aphong itum aphan abang order abang nang deny mate nang cancel. Hala abang ta DC ta Karbi, Karbipi. Methang Karbi Anglong angbong amuluk dopik puli bang thomkep phlikep si damchotji. Lake jasemet longle pherang acherai aphan dam tame le mena pini lethot tame labangso avarsai abang nelitum nangpipe terang chingvai thu sinang pong sang puthukoksi. Apor joike pini abangke ahokpet abangke mei angdeng abang denglongledetlo si pini puthot dak tebokhet Denarong pensi kechengji pulo ma dak Uttar Borbil along dak VGR along. Jasemet pet Team Karbi Anglong kachari akehai Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum Team Karbi Anglong atum pini arni an kopi ko-an angdengsi keklem ma. Eviction klemji pusi pubom ta pini arni an kopi angdengsi keklem ma pu halabangso nangkahumri aphansi dak vanglo. Lasi ladak kevang ma nangtheklong abangke kechengsi abangke bang akhei atum longle alam kiben pulo tangte nelitum minute 10 avelang dak bang 100 minute dak chingrum-etlo. Minute 10 avelang dak bang 100 dak chingrum atum dak na vanglo dak longle phelang alam kiben nelitum nangtheklong ajoine pen. Lapen anpar abang ta non ladak abangke pini Phelangpi along PGR alam abangke pini chunche de nang haladak. Hadak abang to High Court case dokok pulo. Tame dak pini Uttar Borbil along dak VGR along abangke non anta VGR adang ko-ansi kethe ma. Laso adui ahoi anta non anta council atum la-an patini haihelang. Lapen anpar dak keklemji aphan ke thangnat angdeng avelang. Lason thotsi pini ladak ke eviction keklemji kali, council atum abangke adim aklong abangsi pekthurong lapen hor pithurongsi ladak abangke non abangke nujok kesom. Lapen non hejong la neli phit hejong ahem tame theklongji labang ta non hejongsi ladak abang ta council ahin pen government ahin pen abang inauguration keklem ladak. Hala puson nanglang ladak lang nang pulo tangte keche ke BSO atum ladak abang angkangpi asuri armung ladak nangkedo. Asuri armung lang dak don thom don phli tovar ikling. Don thom don phlilo pulo tangte anting solar ikling. Don thom don phlilo pulo dak avarsai kaprek prek prek avarsai pitame Karbi Anglong abang laso abang itum chetheklongle. Lasi amutpi abangke Team Karbi Anglong atum abangke rat chari anghoi kapathe jasemetpet akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso lapen Team Karbi Anglong atum abangke amethang ajakong horang amethang anghoi, ser anghoi kacherai verji aphan abangsi pini keklemkle loksi kethailo. Pini public interaction program along kebi, ring along ko-ansi kehut nangji ma tangho. Komat nephan me lang halai ta chelang nangpo. Tame lake ring ke pini hutlo pen lake penapdi kahaino lapen anpar tame jasemetpet itum kapathe nangji abangke hala me lang pen anpar tame la non itum echethe elongle phelang si kerai nangji si kethelang. Tame pini abangke, pini la PGR VGR alam ke abangke, pini abang longle phelang abang asuri suri armung pini dak nangkacherai Karbi aphan nangkeberthip abangke. Ilitum hadak abang chelangle pathethe si pini public interaction program kebi alongsi along along aphan mari aphan sorsa ponpo, pini development amen pen aso osa amen pen rat aphan palu palom bai ponpo, amat pini kacherai vek nangji echethe abong chirim nangji pu abangke alangtum ningje hedet. Pini dak VGR abang lasi theklonglo. Pini arni an keklemji aphan ke alip chipurpe lang. Pini arni an dak Phuloni circle along kaparlo pon labangso VGR angkangpi circle along tame pini an thangnat ta intimation letter lapuson keklem kedam pon ta theklongle lang. Jasemetpet abangke alanglitum court order do, court order do tame court ke PGR apharman si kedo chot mati. Si labang thangnat ta klemkle lang lasi. Dak abangke thekdaklo, Karbi Anglong arat atum tame mek prang nangpo laso abangke chini nangpo kamang hudunde pin pen. Hala public interaction program along dunnoi. Tame hadak public interaction program along mata lahai alam si patini nangji, lahai alam si arjudun nangji pu abang. Pini arni an pi apotsi VGR along abang dak eviction klemkledetlo. Pini VGR along pi apotsi tovar ronthubom. Pini VGR along pi apotsi pini hemso ronbom. Pini VGR along pi apotsi pini kaprek prek kachingthur avarsai pibom. Halaso abangsi pini jasemetpet abangke hala public interaction per development pen anparta hala abangsi pasik nangji. Pini development ke itum penap penapdi klem thok pini laso longle phelang jongsi avedetlo pini penap konatlo kedopo ke. Lasi Team Karbi Anglong kachari atum abang ta jasemet ke Karbi lo go back pu nangpuri pura pubom tame Karbi methang amonit tahai, methang abangphu tahai sitame ideology kachetonte tanglo pulo tangte ekhei kesung along abangke methang amonit no ekorte apok noi hemsi apok noi hala abangke badu aphan hala abangke kroi thekthelo. Halaso abangsi dak Karbi Anglong atok no atum non het jong itum dak Uttar Borbil along nangtheklong dak VGR along abangke lalo. Nanglitum theklong tame non dak minute 5 ta avelang dak karjap ho. Dak monit rong rup kachejeng nangcheng-etlo ladak. Karbi atum pini konatlo kedo ke. Pini avi alomso ibu, avi kebulo pulo tangte alomso chehang jojo thurpakpo penap penapdi ingsamri. Pini PGR VGR alam kehut ahutsi kachesong ne pu erset prungset pini laso songja inut ta theklongle. Konatlo pini kedam laso songja atum. Akeng kekok atum do na mane akeng kekok abang do mane chichini pen chehek joksi pini kachesong along nangpo kenang te. Pini khei kachinghon pu Karbi amen en pensi song amehang pathekji. Karbi alama si somji. Karbi khei kachinghon alun si rotji sitame pini ereng ehu elongle phelang nangji along abangke pini itum abangke arjap nangji abangke pini bang jok rekeng kam nangbar hai. Pini abangke pini PGR lapen VGR along eviction klem nangji pu kachesong along karjap atum hala VGR alam kaningje atum nangkangnek choi pu anon Karbi Anglong nangmanthu. Pini VGR along lapen PGR along eviction klem nangji pu kasarlang atum si kangnek thu choi pu an maksi non klem thu. Tame pu abangke ereng sobomlo. Eman peng nang avebomlo. Evi phik bu nangbomlo abang halaso abang itum chichinine. Lasi jasemetpet Karbi Anglong arat aphan klardak pen alam kapachini ke lahelo non anta PGR along abang hadak abang angdeng angdeng to at least hadak abangke eviction notice an ke hadak pilo. Biri ingkai pu pona ningjelo. Tame dak VGR along abang kaphere army somher Team Karbi Anglong atum non anta dak adui ahoi dak chiri ko-ansi kedo ma, kososo adui ahoi si pini keklem, pini ladak kevang ma sorkari borgamura anut atum aphan karjusi, kososo havar si pini VGR kepho ma pu ladak patini sunang ron atum aphan. Pini council atum pe pu la pangdak ahedet ke. Pini ke Dorsing Ronghang ke hai sona pini dak vang pen unjok si nangsomthu government scheme dak ke foundation stone si nang-elethu. Along along inauguration nangklemthu. Tangte alanglitum tong kapathe kali ma. Lasi Karbi aphan chinghon duk pune Karbi a-or ateng dam nangpo. Ilitum ke keklem ne angdeng kapatirpi, patirpi mo mo phit abangke chipu thai avedet nangji, ning chi-oi thai avedet nangji the Karbi atomon abang Karbi Anglong along jappo. Hala abang itum jasemet abangke. Lalo. Lapen isi alamthe. Abangke jasemet abangke hadak longle allotment kipi abang ta Uttar Borbil angkang isi hadak amo adim amen pemeng te ho. Notun Bojar. Notun Bojar along hadak. Hadak abangke council atum si allotment kipi pusi pu. Ta jongsi allotment jongsi pi pulote pini council atum pi apotsi allotment pidetlo. Lapen alanglitum ethe alam kephu atum abang hadak ke netum ke longle patta do-et pu pini Karbi Anglong Autonomous Council along ke dak ke kechesum ke dak longle patta, longle cherai longle pu adim pini dak Uttar Borbil along kedo Bengali atum kosonsi pini ladak longle patta longloklo. Pini kosonsi ladak netum along longle patta do pu kaningje ajakong dokok lake council atum kachari atum le kechokche kalima. Lapen anparta me haladak 1951 aningkan ke dak ke only 18 house mane don 19 si dochotlang pulo tangte, don 19 bisar alam bang 100 dokoklo. Bang 100 pen jongsi non ove hini vetlang pulo tangte, generation hini vetlang pulo tangte, pini dak ongnai ta bang 1000 si aphai dochot nangji pulo. Ta pini ladak kedo ke bang suri ke more than 15,000 voters ladak do. A population wise lang mane dak bang 30,000 bak ladak do. Pini don sirkep, don 19 abangphu atum pini koson dak 50,000 amuluk ladak kedokoklo. Pini council atum la-an arni pen theklongle ma? Ta pini katheklong apor Karbi atum thurpak pen chepajok nang pu kasarlang apor ta pini council atum nangbar thekthe hala ke therak meme khangjang alam. Dak ke bang non ta kachipindak, ladak ke Karbi Anglong along ke highest Bengali atum isi majority kedo adim lo pulo ladak helo pu alanglitum kachiningje ajakong pini koson dak dokoklo. Karbi atum dak areng nangkeso adim do. Pini ladak ilitum komatne inut bak jongsi nangpaphutdop ahai abang do, komatne inut bak jongsi nangdoilap ahai abang do, komatne inut bak jongsi ase kethe pen nangningje ser ahai abang do ma, abima halaso nanglang aphansi abang. Jongsi dokok mane dak masi me kechui. Halaso masi itum pini bang atum dak do dam sangrang, do sangrang mati lasi bang do sangrang adim si itum dak nangkahumri. Bang do sangrang adim si itum dak kevang. Bang do sangrang kaphere pu kachekrong adim si itum dak kevang. Nangpaphutdop hai ma hai ma. Nangpaphut tanglo pulo tangte ladak ke komatne law and order dak nangkhang atum chini. Dak me karpo. Nangpaphut noi. Nangpaphut noi ladak. Ako isi alamthe pu. Je la pini alangtum ke netum Karbi atum ko-an ma ne jakong do, laso atengsi netum ta dak ke ejakong do pusi pu. Tangte laso jakong komatlo kopi ke? Laso jakong kopi ke pini council atum si kipi. Laso jakong kopilo komatlo kopi pune pini Dorsing Ronghang kehai si kipi. Laso jakong komatlo kopi pune pini kehai Tuliram Ronghang si kipi. Laso jakong komatlo kopi ke pule te pini Amarsing Tisso kehai si kipi. Lasi, laso jakong non bisar alam dak Uttar Borbil alongsi pini dak eviction keklem adim si dak market shed abang ladak ronthu. Pini dak hemso dak ronthu, government scheme ladak pithu, adon adon ahem inauguration klemthu pune lake, laso ajakong pacheharjak longlo ke lake, alangtum si kipi. Lachot ta kalilang ti, pini Jilangso ason eviction keklem, pini Karbi Anglong along along adim pini eviction keklem, ladak ke don thom don phli lo pune tovar ikling. Don thom don phli lo pune me rihing ikling. Don thom don phli lo pulo dak kachingthur abai si dak ke tovar kaheno theklongle. Pi apotlo pulo tangte, ladak ke bang keche ke BSO atum. Lasi, akehai Tuliram Ronghang ta neli ke Karbi pusi pu, lasi alangli Karbi vek ma mane Bengali Karbi ma hala abang alangli chematha iknoi. Amarsing Tisso kehai ta, Dorsing Ronghang kehai ta alangli Karbi vek ma mate keche ke BSO Karbi kapalom chot ma, Karbi ma hala abang ke, alangtum hala abang li matha iknoi. Lasi, nelitum abang ke, rat atum aphan klardak alam kapachini aphansi pini dak kevanglo, Team Karbi Anglong atum ke kapangkre binong lapen keklemkleji si kethai. Keklemkleji sai kapangkre binong lo, lapen laso along abang ke non me choche, lapen me karke pure la abang ke klemklelo, lapen lapuson abangphu aphan ke rong rup kelut abang ta pangthek nangpo ilitum. Ala kehai itum, komane Tuliram Ronghang kehai pini alangli Karbi pu itum khinde thai ave. Amarsing Tisso kehai khinde thai ave. Dorsing Ronghang khinde thai ave. Tame inut MP, inut MLA lapen akehai Tuliram Ronghang inut CEM pu pen abang ke rong rup along abang dengdedet nangji. Ladak abang ke pini akehai Tuliram Ronghang kaningje ateng pulo tangte, ladak abang ke thengpi ke abang si chejeng ronni pusi pu. Longle kecherai re dopiklang, thengpi ke chejeng ronni, ha phelangpi ta biri ingkai pu tangho, thengpi rong e pu tangho. Pini haladak kachobai aphurun aphurun pini dak thengpi arong erong bak ra theklongle ho. Dak thengpi arong kali. Bang keche atum ahem si dak kaparjappi. Thengpi arong kali ladak, keche atum aphan tovar si kaselampi, me rihing si itum dak kaselampi. Lasi, lahai abang lasi itum pi apotsi chobai sarpo pu nangkok ma, pi apotsi chokche pu nangkok ma, jasemet pet athepi ke, halaso abang lo jasemet abang ke. Lapu jo. Sa isi la parjin ta, la kedamtang apor ahut la, MLA abang ningje dolo mati di, dak keche aso atum abang nangtharle pu, nangte dak dolongle lo chiningje lo. La ningjedet aphi boy office non abang lahai ako government scheme si nangpithrong. Silo su kethak nangpilo pudun abang ke. Kali lasi alanglitum pulo kante lake, keche aphan, keche abe kedun, keche aphan alom kapathe, lapen keche akengpak arum kedover abangphu pu ke dak si thekdaklo. Pini Karbi Anglong ne Karbi pusi pu tame kaita keche akengpak aber si kedo alanglitum. Si pini alanglitum ethe kaningje pen ma thurpak ma kaphere army somher pini dak kevang foundation stone dak nangle thunang pen kaprek kaprek a-scheme keron thunang. Hala lasi, laso along abang ke pini alanglitum aphan pulo ke, pini itum dak kachesong karjap ke alanglitum against puli, pini pulo against dam nangkok ke. Klemnoi itum nang, nanglitum against dam, nanglitum along narjap-unpo. Ta pini klem ahe alanglitum. Pini Karbi Anglong arat komat inut bak abangphu ta pini klem nangne pu abang me anuttin ta klem nangpo pu atum ese lo, ta pini konatlo ke kedo-et kente. Lapu jo itum non dak le, itum dak lam kaningje voi dung rai ta bang rong rup cheter thai bang nangchejeng mo bang bomlo ladak. Longle alam ke bang non Karbi atum ke evi bu prup anta dak ke adon adon inghap chetheng nanglang, cheter nanglang, gari jangthu thai pisi ahem ahem ingthum dam nanglang, kecho kejun aphan sik pi nanglang. Pini dak minute 5 minute ke avelang bang pharo pharo non rong rup bang cheter bom non chejeng bomlo dak. Karbi atum ke non kithi nang, thiri kimdedet, chikimodedet, avi budedet, alongle phelang thidedet ta pini Karbi atum ejakong horang avedet anta pini kachingthur siksak pen, kachingthur kali, aphi kachirui lok non amethang ahoi chepathe lok lang. Tum dak Uttar Borbil lo, lake ILA ke Howraghat LA si, angkang arlo si purilo, lapen ladak constituency abang ke Mahamaya pusi chinilo, la Phuloni constituency. Oh, lasi ladak kachethak rep do, ladak pine chetebok chetebe apotsi lapuson dokok. Lasi nelitum ladak kehumri nangkok pini abang ke Karbi Anglong jitu longle phelang alam ke, bang akhei atum aning hang aling chirai varet loti, Karbi Anglong alongle bang ithi arloti pu labangso kachesong Karbi do-an chingrum ra ilitum methang longri longpat methang alongle phelang chiraikom lonang pu alam athipi ke-en pen rat aphan kepachini kangtung, me kepaphrang kangtung, labangso kachesong kedengji pura pini nelitum kengkam kachor aphan keng pen kedam, Den arong pen ha Diphu an kedamji pura labangso rat atum chinidetna, rat atum nangchitodundetna, Karbi Anglong alongle phelang, labangso kachesong atum pen ajok rat thurpak ra bang akhei aphan plung nangkokna pu council atum kaphere pen ajok, jitu administrative department atum nelitum aphan order abang damri, damri pu athe ta kaprek kali. Helo ong, nangtum nangkeng pen damlote klitak na, arni so ong, nangtum dam un-edetji nangjinso meme ong, lapu netum order nangpi un-e. Pen ako ladak ke bang, hala Muslim akhei aphansi kepathe. Muslim atum pini ke Eid do, apotsi latum aphan padikdar dun nangne, disturb dun nangne Karbi Anglong ke. Apot nangtum armu chijeng, nangtum nangkeng pen damte Muslim akhei atum hala pini Eid hedi, Eid do mati ho. Pini Eid arni mati ho di. Karbi Anglong Autonomous Council atum bang akhei aphan ani pathema pathethema dak langoi. Pini itum Karbi Anglong longle phelang chiraikom nangji bang vo-ik akhei atum. Labangso nohok pen kevang kebe keche aso atum aphan longle phelang pi nangne, labangso kachesong rat thurpak nangji lapen lake itum kachesong kali, methang arai, methang aron, itum odhikar do. Labangso odhikar ateng pen chiklem chedam nang, rat atum pen chingki chethan nang pura, labangso kachesong along nelitum aphan labangso kebeng kephan kekham khe dokoklo. Setame don atum, labangso Karbi Anglong along suluk sudak atum mo nangkejap ke lalo, bang akhei nangkedo ithip ke elong ke West Karbi Anglong along, Phelangpi along lo, lapen pini ladak pu East anat abang ke ladak Uttar Borbil. Lake circle abang ke Phuloni circle along lo. Ladak abang ke pini netum kevang ke, netum kevang pang-e kali. Ladak anset apot nelitum abang ke kaphere aning masi avedetlo. Apotsi nelitum ke kechohang kechoar ita kali. Council atum ning hangte netum aphan kaphere adovai nangpitha. Nelitum dojoi pu. Netum ladak pini kevang, banghini kethom kevang netum la kali. Mane aparok abang vangrak, Karbi aphan nanglangrem ra, nang arbudun rop rop det thapo ba. Athe nelitum labangso sentiment do. Labangso longle phelang nelitum aphan athi-et pon nelitum ning kipung do. Lasi don atum, ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum aning isi pen kedo nangji akenangsot lo. Pini ladak labangso Uttar Borbil along CM akehai atum kipu abang ke ladak ke longle khali piklang. Apotsi long, pini ladak ke ke-e karche akam si keklem verji pu rat aphan kechak do. Seta pini nelitum nangtheklong abang ke ladak vo-ik akhei, bang akhei nangchirai abang ke ekeng pak dongvong nang adim ta avelo, monit kachinglu. Lapusonsi pini lang dapute Karbi Anglong konatlo kachedam athai dolang. Pini methang ladak ekeng pak nanglo chok. E-ok chikom rom ason. Methang Karbi akhei konatlo chihe, itum amahang kachetheklong ladak ho. Ante lahelo ma ilitum Karbi Anglong District Council atum Karbi Anglong kachiraikom nangji ajakong lo ma. Pini haladak non het jong, hadak hithi along ilitum labangso alam arju chingki chethanlo hadak kedo aparok atum pen. Hatum pulo, nangtum Karbi Anglong, Karbi atum ko-anlo adhikar kedo, netum ta la-an thakthak lo, 100% lo. Komatlo jakong nangpi, council atum si jakong nangpi pu. Ante don atum, labangso aron abang ke ante komat atumlo jakong kipi ke, komatlo bang akhei aphan kibi ke, ilitum Autonomous Council. Ilitum proud me. MP ta Karbi ke ante. MLA ladak Howraghat MLA tangte Karbi ke ante. Phuloni along MAC tangte Karbi ke ante. Council kachari ta Karbi ke ante. Itum arai che-ot un-elo ma? Pini netum ladak Karbi Anglong a-Karbi atum methang aron ateng che-ot nangji ti pu netum kachesong along ke. Netum Karbi methang ahem thikom ta bar longle seta hala pini order netum aphan nangketokdun, nangtum klemri pu a-condition along nangtokdun, pini hala Munchom akhei atum, pini Muslim Eid arni nangtum aphan dikdar detji, latum aphan disturb detji, pini nangtum apot lake keng pen kedam, nangtum aphan order nangpi un-e pusi netum aphan condition nangpidun. Ante hatum aphansi protect lo mati ante Karbi Anglong administrative atum. Lahelo Karbi Anglong solangdo arat atum, Karbi Anglong solangdo arat atum aphan kachiningri ning aklong pen abangke, vang-un, chesong lonang, aron pen chesong lonang, aron pen chehang lonang. Council atum 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act abang lang-un. Lapen Mikir Hills jitu Land Regulation 1951-53 chelang-oi Council atum. Ladak nanglitum si labangso Assam Gazette, Assam Government Gazette si nanglitum pe-pass tanglo. Tapi pulo nangtum aron charkan arat. Aron chelang-ik tha Council atum. Nanglitum alongsi labangso aron aketap anta nanglitum alongsi do-etlo. Pi apotlo netum labangso aron abangsi nangchehang. Laso aron pen abangsi nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei, netum keludet arat apot, netum ke angsong nangchedan un thekthe lapen along kaprek a-Karbi Anglong avepo alam abangsi nelitum labangso longle phelang abangke bang akhei aphan pi nangne, aron ave longte pi, aron ave le putangte pi longle, lapen kepitang putangte me cancel nangji pu alam abangsi pini nelitum Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung. Pini netum la kali, la anchot kali. Nelitum arnisi bak nelitum muluk pangrumsi netum labangso Uttar Borbil along area jitu VGR area an netum labangso procession keng pen ingsamjin pen netum labangso longri longjon kodak ma boundary netum teroi. Lake rat aphan pachinilo pen council atum aphanta chiningrilo, council aphanta chinilo, nelitum nanglitum aphan nangkether kali de, council atum aphan nangkether kali. Nelitum ta kachini nangji, netum ta aron do, a-right do, a-right nelitum aphan nangpitu, abatai batai jitu nanglitum la administrative atum aphan jakong kepi pen nelitum aphan labang nangpakham kheveri. Athe nelitum ta labangso awareness ke netum ta kepiji aron do pusi nanglitum aphan pini ladak Uttar Borbil along pen netum karjap pen nanglitum aphan nangpachini lapen nangtum aphan nangchiningri abangke. Nelitum aphan ta nangpachiklem long. Rat aphan nelitum aphan ta lamthe isi nangpachetongji aphan, lamthe isi ahokpet alam nelitum ta awareness kepiji aphan nelitum aphan ta tovar nangtho nangji pu abangsi nelitum pini council, labangso council atum aphan, methang council atum aphan, EM, CEM, MP, MLA atum aphan an nelitum pini dak Uttar Borbil VGR alongle along arjap lun netum pini ladak a-spot along kevang, adim aklong pen kevangsi pini nelitum rat aphan kepachini abangke. Lahelo. To, pini nelitum dak, netum chelangsi, rat do-an chelangsi pini dak Uttar Borbil VGR alongle pu along nangkehumri. Nelitum dak local hisap lo, local pensi nangchetongdunlo. Sitame pini netum dak ningduklo je kadokave Karbi Anglong arat ta chini nangji pu pen netum kematha pen ladak netum pini nanghumrilo. Ladak pini itum Karbi atum dolo putangte ilitum abang kevang siksak ason ta dodo, netum abang ajo phirlo tame netum helat. Helat mane netum detdetlo. Dak Dokmoka arat puno Phuloni arat tame netum dak helat do, sitame dak lapu nat kevanglo putangte ekdom mane prekdaklo kevang ante ekdom e-ok chekomrom ason ereng mithur prok ason non pusitame pini epuson pusitame e-ok thur prok an anjo. Ereng ke nangtheng nangtheng nangchokche sitame horo dak kedo arat atum sitame along ver itum dak kedo pu anta menmen achebor prong tik, lasi itum ta manghu hak asonlo, lasi dak ke safe avepinlo, itum jongsi council sor aphanta kachiningridunlo je ladak jongsi ilitum lapuson de alanglitum aphan adim me aklong chakbomlo putangte ilitum abangke virkokji lake. Neli pulo 100% pu unje dak ke Karbi Anglong ke virkokji, non longle phelang pen chenglok noi. Non hejong dan itum kechedanlo, hala dak, kosonlo ho, itum Karbi pen hala Bengali atum ahoi, kosonlo pu dak, Narlong Ati along ta, itum Karbi alongle si dak Bengali Bihari atum si nangnamlaplo hala dak. Ta chupudun-e, tame non ke kosonlo, council sor ta chiningrilo je, lang charidun pen ladak longle apatta abang langdun charidun pamekai aphansi chiningrilo. Dak local atum tame Karbi alongle lapen Karbi alongle pen an kacherai do, alanglitum aphanta patta kosonsi kelonglak ma pu netum ta manghu thuhaklo. Lasi SGB atum aphan pu tame nanglitum order pi pameka tha, dak cherok tok pen palangdunji aphan kaprek kaprek pu Karbi pu ke edon ta avelo dak ke ho. Edon ta avelo, ning pung re tik, lam than de ning siksak re tik. Lapuson le kaike ma lapu itum chechak nangver emethang adim ta ereng emithur prok pati konat lake kat po kente. Chechak prong lang ma, mane nereng so nanglang ma ladak ho. Ereng so nanglang ma lason, phu nanglang ma dak. Nephan nangpathilo non dak eviction ji putangte. Ining kang re tik lason te. Lam keningje kaike mata ining pung thurelo. Lapuson atok an lo dang ta ali ta keme. Itum Karbi Anglong netum Dokmoka North pusitame atok atok ni lam ke la-an ta ali me be non atok piklo jo. Anta ali kimi thulo ma chethan thujok plot. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan kechiningri, nanglitum aphan nangkether pu mathari, nangkechiningri. Je ladak komantusi eviction ji ma, lapen ladak therthe lapu pe jaji pute pado chechak prong pute lake chechak un-e, lake netum tame klem nangkokji, jongsi nangtum klem un-e pu tame nangchodai non, itum klempo, chibong chibongpo, chingchek chingchekpo. Ining pung ong masi ining je nangkoklo, chorolo.